Mwa, mo koumanse an 2006, apre dese mo papa. Lerla mo pran so biznes, mwa, mo koumans travay. E mo pe fer sa depi mintnan. E sa pou fer 2006 ziska mintnan ki mo pe fer li. E an 2010, nou aprann enn nouvo teknik avek enn taksidermis ki sorti Lafrans, ki vinn Moris. Li osi ti pe fer. Lerla nou aprann avek li ki nou koumans fer bann nouvo teknik ek bann nouvo model, bann latet sef. Mwa, se trwaziem zenerasion ki pe fer sa. Ti premie ti ena mo granper, apre mo papa, apre mwa, mo koumans fer. E nou, nou pa'nn aprann, non, vedir, nou get gete, nou kone kouma bizin fer li, ki so bann teknik, ki so fason de fer. E an 2010, lerla kan nou aprann, lerla nou konn pli meyer fason e pli bann nouvo teknik. La kouma ou trouve, pou nou mont li, premie ki nou fini prepar so bann korn, so bann korn, lerla nou plas li lor enn mannkin. Enn mannkin ki fer an polietann, ki dezin ena so bann form lor la. La nou pou met enn lapo lor li, nou pou met so lapo, nou pou koud li, lerla nou pou donn li so bann form pou li kapav gagn so finish. La ou trouv enn lapo ki'nn fini prepare, inn fini tou, inn zis pou fer so montaz. La, kouma ou trouve, nou fini remet so lapo lor li. La, nou pou bizin fer so bann finish, aziste li, fini donn li tou so form. Lerla, apepre dan enn mwa, enn mwa edmi, li pou fini sek, li pou fini et pre. Seki nou konserve kom etan pou bann zanimo, tou sa zafer natirel, se kouma enn serf, kouma ou gete. So korn, se touzour pou res parey, so lapo pou natirel, me so lizie pou artifisiel ek lerla, nou, kouma ou trouve la, li pankor ena tou so form, apre nou, nou donn li tou so form. Se bann lizie artifisiel ki nou fabrike, ki nou mete. Mintnan, non, parey, mo fer pli boukou bann latet serf, bann zwazo, bann pwason, tou bann diferan pwason, bann zwazo, bann sovsouri, ek tou bann zanimo ki bann dimoun interese pou zot fer, pou zot gard enn souvenir. Preske tou zanimo nou fer, sof koson maron ki nou pa fer, me apar sa, tou bann zanimo nou fer. Mo pa aste okenn zanimo, se bann klian ki ena, ki anvi gard enn souvenir pou zot. Kouma bann serf, se bann klian ki al lasas, se zot ki gard zot souvenir, zot trofe. La, kouma ou trouve, nou pe netway li, pou nou fer li vinn so, pou nou kapav fini terminn li. Nou relev so bann kouler, nou fer li paret kouma li ti ete natirel. Sa so finish ki nou fini fer li, li fini vinn pare. E lerla nou met li lor enn ekison pou nou kapav fer livrezon. E la, kan zot inn fer sa, zot inn gard li, li res enn souvenir. Plis, a sak fwa ki zot reget li, zot mazinn sa zour la. Zot reviv sa sitiasion ki zot ti al lasas la osi. Tou seki ou trouve isi, se pou bann klian. Seki nou prepare pou zot, zot inn touye. Li pran apepre enn 5, 6 mwa, parski depann komie letan nou bizin prepar li, ki nou mete, kouma nou prepare, ki nou pou bizin fer pou nou zot kapav fini pre. Enn dimoun bien konn gard li, li pa gagn delo, li pa gagn, li netway li, li pou reste enn bon bout letan. Enn zanimo kan li mor, li bizin mwins ki 20, avan 24 er-d-tan. Dimoun seki anvi gard so zanimo pou anpaye, li bizin fini amenn li kot mwa. Ouswa si li pa kapav, li ramas li, li met li dan frizer. Parski plis ki 24 er, lapo la fini koumans abime, nou pa pou kapav fer anpay li, nou pa pou kapav tret li. Sa osi, li depann, tou depann enn dimoun si li anvi gard so zanimo ou pa. Pou bann serf, se kan zot al lasas, zot al lasas, lerla apremidi, nou ale, nou al rod, nou travay, nou ale, nou al rode, nou amene, nou travay avek zot ziska tar, nou reramas tou, nou konzel tou pou zot kapav, pou lapo la res bien, kapav bien, pou kapav travay li apre. Kan ou dir konzel li, komie tan ou kapav gard li dan frizider pou retravay li? Pou nou gard li dan frizider 1 a 2 mwa. Bann teknik ki nou ena pou enn zwazo, nou bizin gagn li devan nou, nou get li, nou travay, nou devid li, nou tret lapo la, zwazo la so lapo, so bann plim, lerla nou redonn li so form ki li ti ena. Pou enn serf osi, li parey, nou, lapo la, nou bizin netway li. Premie zafer ki nou fer, nou tir li, nou netway li, prepar li, lapo la. Apre, pou enn serf, nou ena so bann mannkin ki diferan model, diferan fason ki enn klian oule li. Lerla nou fer li, nou mont li de so fason ki klian inn demande. E pou bann lezot zanimo, se nou bizin fer bann mannkin alame, noumem ki nou fabrik nou bann mannkin dan zot pozision ki zot bizin. Kouma enn zwazo, bann torti, bann yev, tou bann lezot kiksoz, se diferan fason. La, se noumem ki nou prepar nou bann mannkin, nou fer li. Premie, se nou ena bann diferan demann de bann klian. Ena ki gard zis zot krann ek zot korn, ena ki fer anpaye, ek ena osi ki nou fer bann dekoratif avek bann korn serf osi. Ena ki nou kapav fer bann latab. Ena plizier dekorasion ki nou fer. Nou ena bann arb de nwi, nou ena bann abazour. Ek tou sa, se a la demann de bann kliantel ki zot bizin ki nou fer, nou donn zot. Se momem ki fabrik tou, momem ki fer tou alame. Bann design la, se nou fer resers, se nou rode lor net, e ena bann dimoun osi ki vini, zot ena enn imaz dan zot latet ki zot pou dir nou kouma zot le li, ki fason ki zot le li, lerla nou fer li a la demann. Kouma mo'nn dir ou, nou trwaziem ki pe fer li, li enn desandan de lafami ki nou pe fer li. E ena ankor dot manm de lafami ki fer sa osi. Me pou lefitir, mo pa kapav dir ou, tou pou depann ki bann nouvo zenerasion ki pou vini apre, oubien si zot pou interese pou kontign fer sa. Me kom dan Moris, se noumem ki le premie fami ki ti koumans li. E nou isi, nou ankor pe fer li. E li enn tradision ki pe kontigne zis dan lafami, me ki nou pa trouv okenn lezot etranze ki interese pou fer sa. Parski li enn travay ki bien, ki ou bizin ena boukou pasians, li bien delika, li pran letan, e ou pena enn ler fix de travay, parski tou depann ki ler ou pe gagn travay e kouma ou bizin tret li pou ou kapav ramase, pou ou kapav konserv li, pou ou kapav fer li kouma klian la inn demande. Tou seki nou fer, se a la demann de bann klian. Ena mem ki mo'nn anpay bann lisien pou bann klian, parski se bann zanimo de konpagni, zot le li dan bann diferan model, parski zot ena, kouma dir, zot ena enn bon souvenir de zot zanimo. Mo bann klian, se prinsipalman bann Morisien, seki al lasas, ki kontan zot trofe, ki trouv zot trofe zoli e ki zot interese pou gard zot trofe. E osi, mintnan, nou ena bann touris ki vinn lasas Moris a diferan period de lane, e lerla zot osi, ki zot pran zot trofe avek zot, ki nou prepare, nou avoye pou zot dan zot pei. Serf avek bann pwason marlin, bann rekin, tou bann diferan pwason ki nou gagn dan lamer, e pli boukou li serf e pwason. E se blue marlin ki zot fer, ena diferan fason, ena ki bann klian demande. Se tou a la demann de bann klian ki nou fer, nou donn zot. E aster osi, ou ena bann touristik ki fer semi-prepare. Zot prepar lamwatie isi e zot al fer lot mwatie dan zot pei par zot prop taksidermis. Kouma la ou pe trouve, ena diferan zanimo, ena bann zwazo, bann mangous, yev, lapin, zako, bann sovsouri, ena mem enn fezan, bann pwason delo dou, bann ti serf. Tou sa bann zanimo la, zot fason, zot premie tretman, tou parey, me zot fason de montaz ek zot bann fason pou fer li, ki ena bann diferan teknik diferan pou sak zanimo. Premie fason pou tret zot, pou zot et konserve, tou servi parey.